Nókis qalasınıń eń sapalı úyleriniń birin satıp jiberiw ushın gerbish zavod Socializmge, Úshqudıq kóshesine, Taza kópir, Úshqudıq Taza kópir degen jerine keldik. 23-úy boladı, ázizler. Keń úy, altı xanalı úy, altı xanalı úy boladı, ázizler. Qanday jaqsı, qanday tamasha. Kelesiz, jasay beresiz. Kóship ketiw múnásibeti menen barlıq zatların taslap ketken halda tek kiyim-kenshekleri hám de óziniń jeke múliklerin alıp shıǵıp ketedi eken. Mebeller, texnikalar, perdeler, hámme, hámme zat qaladı. Remontı jaqsı, tap-taza. Jataqxanalar sanı da kóp, miymanxanalar sanı da kóp, biymálel, biymálel. Qanshelli kóp bolsańız da sıyasız. Ul-qızlar kóp pe, ata-ana menen jasaymız ba? Márhamat, satıp alıń, sapasına, tırnaǵına, remontına, qabırǵasına, hesh zatına gáp-sóz bolıwı múmkin emes. Qollap-quwatlap, usı jerge shekemgi sezimlerińizdi bir jazıp otırıń. 777 million som. Qaytamız, kelisemiz, keliń, kóriń, sorań degen másele bolıp turıptı. 12niń jolına jaqın, kórgenińizdey 2-3 minutlıq jol. 8 sotık boladı, 8 sotık boladı. Qarań, usınday shomılıw bólimleri de bar eken. Keń xolı boladı. Tamasha, tamasha, tamasha. Mına keńshilikke ne deysizler? Ónimdarlı atız, sırtqı qoymaxana, tawıq qora, jazǵı tapchan, hámme, hámmesi bar eken. 95 kodı menen 374 20 40 hám de 99 kodı menen 583 16 36 nomerine baylanısıw arqalı usınday ájayıp úydi, ájayıp imarattı satıp alıwdıń barlıq jolların qılsańız boladı. Bunnan keyingi videolarda kóris.